Yan, imbag nga, rabi tayo amin kakailian. Abril 20, may kadwapulo ngal daw, iti panang rambak tayo. Ti Abril, bulan ti literatura ng Ilocano. Ito programa tayong Aseng Live at Night. Sakbay na. Dati t-shirt ko itakat Lakers 8, Kobe Bryant. Nalagim ko ni Kobe. Tay nabuyak dati first episode ti The Last Dance, documentary may papan ti Chicago Bulls ni Michael Jordan. Ni Michael Jordan ti idol ni Kobe, and ni Kobe mo ti kwa kasla nangi para lelak iti biyag ko. Umuna gaputa agarop agka-birthdayan kami. So ni Kobe Bryant ka August 25. August 16 min kanya, pareho kami nga 1978. Taksanggasat ta nasapay so nang nagsubli. Iti sidong ni Talinaay. And api nga tanga live na kamera ng adatagkat. Tata. Idi kinapununod ako bikini Manny Pacquiao ti talagang sila surusurutak may agkakasadaran kami. Idi nagkampiyon ti Lakers idi 2001 kaya nagkampiyon ni Manny Pacquiao. Idi natin na ni Ledwaba medyo mo ti tiyempo nga nagpa-opera ti puso, and fortunately nagbaligi akmet di jay mag nga tiyempo nga padas-padasa konti ang surat, kasi manipod seminary, rumuarak, and rugrugyak mati tagbiag itirwar, and tinakita nga medyo kabaila karamidan katag surat dagiti ibasak nga danda man nani itakat isuda dagiti makuna nga manipod iti transition ko iti religious life mapan iti gagangay nga biag iti ruar iti biag kasman nurat isuda dagiti nagbalan nga kasingad ko malaksig kinapo Daniel Nesperos nga kanahin mong papautang mong papautang hindi kanya kasi siyempre naibasa tayo dito tada may isang aldaw para kinukuana dagito yung talo ti nakasingid ko pa hagar kakasadaran kami nung nadalabas yung siyak niya po Arnold Pascualose nga nang sursuro kanya nga balin nga siyempre street smart jay masapol mo day jay no dak agbiag kay tirware nuli dumlaw kadag iti panagpatpatang may papan iti biag may papan iti siyempre literatura iso na ti nang advice kanya iti ang problema iti love life is jay so na tinaibaga nga aramida ko ni anib and niya po Juan Al Asuncion nga aging kay takat iso ti manong ko iti literatura iti adada nga mga edit kadag iti aramid ko, and nairanra na nga malaksid nga kabailan dati agsurat dagito iti prosa kabailan dati agdaniw, and najay may saka dagiti madlaw tayo sa guday da
particular kas pagarigan kini Apo Jose Mikyong natilatan, nakadidilaw iti panagusar na ti ay number 1 na jay dani na 1 2 3. So makaapi casting ito nagdani na natin jay, and Apo nuli dumlaw, ano jay panagpapatang nga may buksilam nga nawatiwat nawada ti amuna kadagiti bambanag, and Apo Asuncion nga nupay at nga nagsursurat iti prosa babasakit di ubingaw na yan di high school is jay kundi di pagtapog iti college madlawang yung prosa na dati ti manurat nga amuna nga riendaan ti balikas na restraint na may isang sa langkas manurat iti sarita at dapay kiti ko mga mausar iti panagdaniw nga san mo nga ibuyang-yang dahil kahit mo nga ibaga, and at daan iso na iti casting karakteristik nga epektibo nga mausar kumamat iti panagdaniw datoy. So nga nupay may sa ti may sa dua ti nasurat na nga daniw na ni Apo Asuncion inraman tayo dito nga ibasa ita ti may sa kadagi may sa kadagi dito adaniw na well at least so ti amok ba ano adda idulduli na pa nga sog manodan daniw, and well narugyan tayo mo't lang kuhan nga dagito ikat sumagmamano ka dagiti nagbalin nga kaklusan tayo di surat akon, and so nga talo ninong ni Anib at utang dan, and karaman mo dagi mo na pa nga talo nga binasa tayo di minsan nga aldaw RBA JBM DLN, and asjay siguro nagasat tayo may barkada tayo kadagiti kasta siya once nga ngamin nga dakayat mo nga aramiden, masapol nga asino dagiti nasisiglat kaday tanga tayak, syempre isut dati asidgam tapno dada makasunsuro ka iti uray anyaman nga siguro nga tayak iti panagbiag kas pagarigan ayan iti Kobe Bryant, syempre kahit nagbalin nga the best asino ti kahit na nga asino ti inidulo na nya ti asino ti kinayat na nga labsan ni Michael Jordan, ni Pacquiao ang pagamutay lang agpatinggalang isuna kas flyweight champion talagang aging gati welterweight talaga nagbalbaling nga kampiyon. So kasi iti anyaman nga arami din tayo uno itiwagas ti panang arami tayo ba nagkankanayon nga sirigin tayo dajay the best, asiggan tayo dagiti pagamo tayo nasisiglat ka dita nga tayak kaslang ko na nga ni Apuan Espidal Jr. nga kankanayon nga asgaran tayo ti nasaya at kankanayon ingat nga to tayo ti standard nga ti good so we don't settle for less. Okay yan mayat dito yan ay nga jay siguro kas pagarian iti panagsurat tayo aya makarig na tayo ti panakapnek once nga naipablock tayo kas pagarigan na iti banawag, so okay nakipablakan naragsak kamutin ngum saan tayo nga agsettle sa jay amang ano tayo ipablock mo kat sila pinagbigyan da kalayang da po editor, so after kalpasan dayo nga panakaipablock mo masapol nga kankanayin mo pa nga
nga kan kanayon pa nga agsurat ka kan kanayon nga asgaram no nya tinasayaat kunang arod ni Apo Reynaldo Iduque masapol nga ay sumarunong suraton napimpintas ng jay kaudyan nga sinurat mo kasi kung mga kanayon and iso da jay mati kwa pinampanunod tayo nga tayo matlagsog diti seminaryon and dati mo ti kabalan tayo nga aramiden panagsurat sino dagiti makatulong tapno marabid mo na sayat dito nga tayak nga yung kapinili yeah. So medyo personal na rason niranran namat nga talaga nga kabalan damot dagito yung manurat mannaniw is nga intay ida ibasa ti dandani da kabayatan na ituloy tayo dati pang tayo nga table wine dragon fruit mayat ay namadlaw yo may nag-change position tayo nakita yun dati liblibro tiligod ko may pa nga dakamaten dagiti kadwan nga ito digi nga banda dyan so digi Ilocano dagi puro English kin di ba Tagalog so jay nunya digi ang mga nga tayak pasapol nga amom nunya dagi inyabay dagi kalalaingan kadita nga tayak and amom and iso dati talaga nga mabalbalin pataram no labsam no san man marami di okay lang kasi talaga madadagiti ni isang sangayan at least nalawag nga adak siya nga turturungam didi jay aking ato nga kukat dua ka paborito ko da Murakami kini Milan Kundera tibandahan ito da Franz Kafka Camus Dostoevsky ayan sige libro tayo tata dagiti talongan tayo basayan ket irgi tayo iti kalakayan so irugi tayo ni Mikyong manibot iti libro ng Sangarakang Madawa koleksyon dagiti napili a sarita daniyo ken salaysay may ati pa naka design iti libro na no pay kasaglang lang kasla libro ti agriculture Tadawa pinili namin dati dati title ken dati Ladawan ala ti kaanakan na so tapnusan nga parang nga geologs medyo nang panunod tayo mo ti mayat nga panakay plaster ta no stigla taw makikitaen dinise in layout sakti nang in layout and in pa-block design yata publications awan ni Miki yung takwa mabaing ka nung amang buya mabaing may basa ti dani na managbabaing nga lalaki ito ti ado dagiyay insusuro kanyak ni Miki yung saan nga bal nga saritaan dito sumiti ng pasirot iti lang-langan tayo so nga talo talaga nga dagitikat na utangak ida kaduan tinautangak kautang-utangak na po Juan Asuncion iti nag-quarantine inutangak pa may nakabayad matitidan ni Mikyong ad tuyak ad daak sadyay sapsapulek ti bagik kadagiti parais ti kasaor at adted sa gumaymay dagiti bigat alimmabas wenno kadagiti ranitrit ti dadapilan adwayat nagpakada na sardam ngem mawanak nagnaakmet iti nasamag a syudad iti addang ti panagdardaras kadagiti iskinitat panakigasang gasat anakilumba iti darikmat dagiti binayadan nga oras dagiti kumalayat a bigat
Ngayon mawanak. Ngayon madaktulat ijay Baksil Norte kadagiti tumpuar Sinamar. Kadagiti Bisayot dagiti Arapap anagawat di nagawat. Kadagiti Tambak ken sinilong dagiti Arapap. Kadagiti dana ken daladal agsapsapul kay karyan na bitwen. Ditoy agnanayon ngagtaeng risik dagiti ramay ken nakem. Wen nagtuyak iti dakulap ti biag. Just tagina dagiti danyo ni Arnold Pascual Jose alias Mikyong. Uno iti Facebook Mikael Colobong. Ta anak no maluktan da jay Facebook account nga daan. Nakadidilaw ka dagiti sinursurat ni Mikyong ti naidumdum mga lagip na iti lugar na Baksil. Kaduan nga sinurat na kat laglagip na iti dimakilan na and idilig na itagdamang ayan na pas pagarigan idi 90s idi trabaho na iti Manila and iti kadana ti Hawaii. So usually kas ti sursuratan ni Mikyong irugina di jay ayan na nga lugar then adabasit panang lagip na iti nagtaudan na lugar or iset nan ti sibubugal asarita uno danyon na jay Baksil. Siyempre nagado ti local color na no. And ti nakaawisan ti matang ko kadagi danyon na kadagyan nga panag number na kadagiti danyon na 1 2 3. So mayat nga takamatan dito yung sino jay sanyata 1 2 3. So no ikam ti number na jidani mo kahit nangasawin talo nga pasat tayo dani mo saan nga basta nag-number ka isang sangka surot mo tayo dani mo so nga numberam ngam na ganan agkakanaig dagiti mo lang agkakanaig da buklan dati dakdakkel uno may isang istorya ngam makatakdardakas agbukod nga daniw kas pagarigan uno bukod nga istorya ay di panggap dajeti nasken na dajeti dapat na kuma no ag number tayo ti may kadua daksanggasat ta awan unay san ko nga san nakaala ka dagiti ang ko nga naala iti files ko dagiti dandani ni Apo Dumlao El Balo Dumlao at may salaeng nga dano dito nga nairaman iti alimpatok ti libro ti erotiko nga inedit mi kada Roy B. Aragon ken may tirasing nupay saan man nga kahilig mahilig kas pagarigan ni Apo Dumlao seryoso dito no kapatpatang mo kung kanayon nga numabalbalin kat pagdebat kanyo amin nga banag iso nga lately di sakbay nga pumulang kinapon na marsam part la dayo di kung kanayon man kakas dyan nga minti panagsasarita may we disagree iti ado abang banag and okay la tama talagang tinang paspa ng pagpa simgat iti panagayem and ti may sa ngamin nga ugali na gad ko sukrikin na ka tapno adadapeng irwar mo jay kapanunutam kasla ko no basketballista ko magad at sutil-sutilin na ka tapno adad nga
lalay ngumpay jay. So dahil iti dani nagat napauluan iti wan kaya misuda nga talugat taga Ilocos Norte dani Apo Jose ket taga Lawag ni Apo Dumlaw ket taga Paway na Apo Asunsyon ket taga Sarat. Ado tinasisiglat aman na iti Ilocos Norte. Dati tidano niya Apo Dumlaw kapo ken bilit masapul na sidap sipot matak na ipatupattukdat lansad ti atap makisala iti bargbek ken labutab agkilno ti alinuno mangigop sang aw at dabara ken lamiis ti taaw nagtipunan bileg mangparnoy risik ti kimat ken betak ti dulluog. Inwalin ko dagiti aragan ken labutab tagayat ko adilpatan tagkunkunot akappo amang yulat katay na takalupkupan na ti repair iti nasamit apateg. Kamawdyanan na napanak iti nakanganga arukib pinutar palimed ti taaw ritual tagumok abilit sumipit ken umarsibsib naukarkaren ti bated itinatangken apan nakabibinig nakita ken nangig ko tagay ayos asungaban anagampayagak manen rumtab latat sem ikot ko agagar tumangar tapingar agtung atunged ulok inigop nak tapno igamer ko ti bagik panagtigmok dungo ken ranggas itagtungtung lab akapo just tagina dagiti erotiko adano ni Apo Dumlaw and nupay kasnakon seryoso nga tao daytoy and adada dagiti dandani nagat may papan iti biyag may papan iti kasi yamot ka talaga ti dani may papaniti nanunag parang kita tayo iti biyag and mostly kaduan may pagplatamot iti ili na Japaway ni sursuratan niya po Noli Dumlaw. Dati mati magisa katagiti dua adano ni Apo Juan Asunsyon na paborito ko launay nga dani na may papanday iti pamilya na kas idirabi dakit sirok ti mansanita mangat atag iti lamiis iti papag aparagpagan andaak panagsipayot dagiti korarapnit at dapay paniki wenno kulaaw sapay iti nakalablabaga bunga jak kabuteng panangrugmada kanyak adon dinalyasat ko asipnget nakilin ng mga anak met iti silaw ni San Selmo Adudupay iti pinugpugtuak aburburot ka ti hangas. Bigbigat nakigubgubalakon iti saraw ti sarusar. Kagururok nga ari. Nangaldawak iti alo. Kaasud ko tinangted kanyak iti lawag. Saan jak inuntunaran ti gusod ngem idirabi. Malagip ko ti sangaili ti Agosto, ti Septembre, ti Nobyembre, ken ti Disyembre. Haglulukak kahit ko pengdan panagbitin, nagtagisarukod ang nagabungot, nga po dakulaw ken pitugaw, iti nagrayog asa nga itulwana. Diyos tangina dahil iti danoy ni Apo Asunsyon, may papan iti panagbutong na iti patay, adupay iti responsibilidad na kadag iti anak na. And nalaglagip na iti rigat na, iti
sunamat ti nagubing iti fear of the unknown o fear of anxiety butang iti patay adadang anxiety no kada kasla tatta anxious ti adu nga tattao kasakas nga feeling nga nya nga ti masakbayan gapo naduma san ka mabutang nanya di papanamin nun niya kita jay gaputa bubutang ka para kada kita item nga panawam mas dito gayam nga dano nagat nairaman mo iti dito libro nga inedit mi kini Apo Joel B. Manuel kasto yung bunubun mi dagiti balikas Tagnawa 2010. Okay, kat Dajay ti Daniel iti talong manurat nga ibaga tayong nagpalagan ti ibabalasyo tayo ibabalasyo ko manipot iti religious nga panagbiag mapan iti biag tiruar and decide ko nga agbali na kamanurat iti amin nga aspekto ti kinamanurat adu ti naitulong damat kanyak nang runa idi kinapudno na day di saritak na sudaryo nga nakagunod ti may kaduagong guna iti palangka ipabasak ipa-edit ko kina Apo Asuncion and isuda kada Apo Mikyong kini DLN wala dagat datyan sana boy wala dagat medyo mayat gamin no ko no iti serkam nga tayak at dadalagi iti tao nga mangpakirot kin ka nga mangintad kin ka iti pigsa ken inspirasyon tapno san ka kapoy nyapay yung bagarabiyo idapagton may bus ko datoy mayat mo basan tayo datoy may sapay nga dano ni Mikyo ito dano yung indaton na kini Manong Rey Duque dagiti maragmag ti Oktubre 29 iti lagip ni RAD iti anyaman na salisal kalaingan ti mga tiyo iti bagina kunan ni Apo Reynaldo Duque iti dagiti timek iti kanag ito yung aldaw ulyek manen ti Mount Everest ni John Crocker katigadi adon apanangulik kadwa ka iti pantok kinunam amin na kanito ket panagsursuro ngem ti alibuyong na iti likudan may kuriit iti angin ti biag dayta ti balangat ti immortal anakam adtoy kamita unag ni Apong Lucio nasanot latta ti kumpay asakibot na an-anim na amang padpadahan panagsabong manen dagiti kawayan ni Roy silensyo dagiti isem ti siglat na napintek met ti takder ni Reynald anang yabagat baligi ti bantay na ijay Alaska nimet ansit abasit nakasarsariwawak man ti lapis na kas iti Hubble telescope ti kabilig na ni Sol ay riskobon bantot okor na medalya akas kinigalyo adi makatal na ngem umkis ken uming ingel ket di dungaw dagiti putar na ni Balo tumpaw lumnadmet nga agpapapa iti leyenda dakkel danom ti ilida nakabirbirtod met tiging kinamul ni aseng iti karapote asut na
iti nagampayag ang nagdisso dito'y daga. Intalimeng ukupan metlatan ni iming way dagiti sinirip na aladawan ken alop na akat katawa. Bareng agpesan tumet dagitoy itlog na. Ni dagwalay anasabat ko idaglikig ti dekada 80 nagawid manen abra. Inyuli na iti pantok kadaiga na bantay ti Cordillera. Timutya ni Kalinawa. Ngimnimang marayrayaw may ayatan iti sidong dagiti pusa na. Wen adda ka amin kadagitoy uray da bebs gudin ken mangilaya. Kasanggol da kantulatta kadagiti tungtungan iti dulang ti literatura. Dumagasak metlatta ijay kasalengan. Ket aningasek dagiti sarsarita ken pagkaak ti dua galon na basi ang nagbibinglayan tayo ngayon tangguap ken nang takaw sa guyip-yep ken suyab ti malamin arabi. Bit-bit mi ngayon yuli ken Bisaya idibimisita ijay Baksil Norte. Talibagog ko day di kanito anak kilanglang kada kayo ken Dario Alma, Jun Cruz Reyes, Jack layang mawatan ni Kapidro katungtong met idi tanay daragdag met lutan sa kaanan ti bantay na. Ngam ket di si babaligi ang mangululi agpalapalayog kadagiti sanga dagiti pinuon ti manggana. Malagip ko ita day dimpawin na dua tiklis ang naloom ken nalulusayat abunga ti manggana ken ket pinadigwan ka. Akasingin ti panawen ti amin na 29 ti Oktubre, kasi kaamin dagitoy, kada kami. Kadwa da kantulata sumuknal iti diwauma galaglagip ti nagpanawan. Mailila ken labas-labasan laangan asuso. Kastamit ten kadagiti buhaw-buhaw ken pagkaak iti kantina ijay pasong tamo. Ken ti amin na yuhuli, ken ibabadag iti entablado ti palangka. Wen kadwa da kantulata iti pantok dagiti bantay mi. Dayay ti sarindaniw. Dandani parparaangan ni Arnold Aporol Pascualose. Daniw nga medyo asideg iti prosa. At adda nga medyo na bilbilig dayay elemento ti prosa iti panungusar nata kasi jay medyo detalyado ken mas direkta di kayat mong ipaawat ijay nga medyo umadayo ka iti kinadaniw ti daniw kat umasasidig ka ijay prosa wano panagistorya iti wagas a daniw. So mabalin nga no salingsingan pay ti kasto nga daniw aya tapno abababaken na bilbilag adda dagi jay may kat na balikas nadadagi may lingid pay yamin kat direkta nga nupay nagusar ka dagiti nagan nga saan nga mawatan kas pagarian sa bali nga reader nung mawatan nagijay may inay ka dagiti nga daniw. So adat nga madlaw mo di literal nga kay papalan na ngamti nadya nga daniw kat sa libagbagan dyan ni Mickey yung nupay awanan day di mangray nagtultuloy lat dagiti manurat nga baban iti inspirasyon na nagtultuloy dagiti manurat nga agsurat para iti literatura para iti kailukwan and no suraten kas pagarigan ko man ni Apo Asuncion dayay kas pagarin ko na namamatgad kas iti kalman jay agusar kadagiti bambanag nga makita kas might ngamin nga no ko no nagdaniw ka umuna
nalawag da jay ayan na da jay persona, ayan na da jay agsarsarita di dani mo kasi dani ni Apo Asuncion kat naka aginindayon na yan da jay agsasao di jay. So mabalin mo nga iset da kas pangarigan ni Mikyong kas pagarigan kumagat nakita na ti kapinyaan uno naganatan kaunasan jay Hawaii, then sana makita dagiti bambanag nga mangipalagip kadagiti dinakaman na iti dani na well kuha din over reading letter rami da kaun ta syempre agdudumamat ti wagas tayo ti panagdaniw. Busik lang natin ano pasin isong ano sakti nasak kas pagarigan ti saludsudin nyo nasigsiglat dahil manano nga Mikyong idi isang kami pagbarkada isang kami pagbarkada gaputa mayat dajay estilo uno wagas dajay nga napanunod na dajay inikan natin number 1 2 3 and nung amin ninambera mon kat ko medyo sudsud ang basitan di ba sila ibagbakat nga dajay may isang karakteristik ni Mang Johnny ni Apo Asuncion nga restraint ado di mo istoryaan ngam gabuta nang ipangkati kastoylan ka do ti pangisagsakam dati kahit mong ibaga mapilitan ka nga mang sudsud kada jay dani mo. So 1 2 3 baba mo nga rin dani na kata syempre jay no ti pampanunod ng mga may pablaki jay banawag kat kasla may isang ban paper lang ti papanon na jay dani na kat sana pa lagi na ti italo kat na may isang istorya jay 1/3 da jay dani kat di si bubukal nga dani kat talagang sudsud naman sa pangarigan ko maday dani ng itilagip ni Rad mabaling dayay first part ko makat no kasano nga na-inspire kin ni Rad workshop sa mga kami dun tayo kasano nga na-inspire kin ni Rad may kaduang part may papan kadagi barkada na nga manurat niya tararami dun damutan ayan ito yung tararami dun damutan nga mga tuloy-tuloy kada jay rinugrugyan darad. May katlo itibiyang na uno itibiyang na nya matararabi din na pitata nga tapno may tuloy-tuloy na dahil inspirasyon nga dinakaman na dito yung umuna di ba medyo agkas jay hagsubli jay damo full circle pinasnahan tayo at idaanin ni Mikyong ngayon as jay but nga kas niran ng editor ti dandani ti Banawag kunamot lang ni Manong Ray Lady Manong Ray either ipa-black mo ti Daniel no kayat mo nga basit lang ti katam tadaniw da jay itud mo amin nga karbangan iti Mananiw siguro ti salingsingam na sa jay kat grammar orthography kas jay when no saan mo nga ipa-black no sa mga kursonada either pa-black mo no saan kesa nagan nato yan siya mang rebisar uno saan iparebisar mo ni Mananiw
ado kami nga experience kung ano singasing mo kaniman nani nga makarod daw ito nga ado man nakabutbutin ti suggest and nasjay diya ka mo na ipa-black ban nawag dito nadali na suggestion mo lada jay ta siya kas pagayam yo no awatin nyo okay latamon no saan yung kas na ko na ako nung siyak ni mang uy apay kapoy sa multi connection ton siyak ti mang mga receipt iti man na nga mikyong digay mo no nga dandan yun nga adda 1, 2, 3 na nabilbilig di jay kung digay ti ngamin medyo lately medyo maganasan nga istorya maganasan nga manglagip dajay ti pakaikursungan ti may nga mannaniw no pagarian na ti kina manalaysay no kina mannarita na malipatan na at sursurat gay mi ti daniw nga ti daniw masapol mo ti restraint nga karakteristik na dyan na po Asunsyon uray basahin nyo digit sarita na agad saan anang buyang-yang panag-istorya na so kas jay masapol iti daniw hanyo patpat yan hanyo na yung buy-buyain digit manani yung hugot-hugot poetry adad nga istorya dalagi jay amot nga dani dali istorya dati kagi kaduan at least kaduan so spoken word ko na dalatan kaduan na istorya da lang ti hugot so kas jay iti dani isang oras nga ako may isang format ti arte na ti dani yung kasla panagpinta babaan ti balikas ang painting amot nga ti painting kat amot nga kas ka detalye ti ladawan yung naala ti retrato di ba so daduma dapat kita abstract uray no abstract pa kad dalata mailanga am nga lamina nga imahe so kas jemat iti daniw tinusar mo lang kat balikas so no kas kadetal daji painting mo kas kadetalye ti retrato dajen no ti daniw mo kas kadetalyado ti prosa at prosa dayen madamot prose poetry nung poetry lata so kas na ko nagi din agsistorya kami papan iti ulag ngam da sabali nga kahit mong ipaawat kaya po yapay sabi ko mo tang ang buya ni Mikyong dito awanen ti may bagak at indon bigat manen tamang ruging agsarita ni presidente ganun tayo lata dapat daan dito kalaban tayo nga virus and halipatak na niya titrataran tayo ng bigat nga mananib kasla Neo Valdez Daligkon surat ko diya okay at Yustag ngina itinaanis yung nagbuya kaya nagitakta ko na ikay